Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nemeko yokuba neKaizer Chiefs ke isephaa kwilizwe lasePhulukwane. Abafana abadala belungise into yokubana ke phaa ngomso bezawuqobisana neqela lePhulukwane City phaa e-Old Peter Mokaba Stadium phaa ngo-8 o'clock ebusuku. Imetshi yawuqala phaa 8:30. Nawukhumbula into yokubana ke Kaizer Chiefs ke ibisephaa ePhulukwane xa beqobisana phaa neMagesi FC yaphumelela phaa ngo-4-1 abafana abadala. IKaizer Chiefs ke baphulaphula ithe chuchembe, bafuna ukuyibethelela indawo yabo kulaa ndawo yesithathu bangagungqi. Abafana abadala bafuna ke ukwenza sure into yokubana basibethelela isikhonkwane sabo phaa abashukumi. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ihleli phaa kunumber 3 abafana abadala ngo-45 points. Xa bezawuwina phaa kusasa bazaba na-48 points abafana abadala, bazobe bewina ke imetshi yesithandathu zilandelelana. Loo nto yaxela into yokubana ke Kaizer Chiefs ingawenza umonakalo phaa kwiqela leOrlando Pirates phaa kuPortion 2. Ndiyababona ke abantu abaninzi ke bathetha nje, bayahleka bacinga uba from le Kaizer Chiefs ke idlalela nje amahala, ngoba ke kunabantu abatshoyo bathi idlalela amahala ayisadlalele kuyaphi. Andiqondi into yokubana abantu bayahlala phantsi bathatha ipeni basebenzise ingqondo babale bajonge into yokubana umonakalo ongenziwa yiKaizer Chiefs phaa kuPortion 2 ngamkhulu kakhulu. Khumbula into yokubana ke ezi games iKaizer Chiefs inazo zokwenza 72 points ezi zishiyekileyo. Masithi iOrlando Pirates yaqhwalela ke lapha endleleni ke iyagqwedisa iyabethakala. iKaizer Chiefs ingawenza umonakalo phaa i-end up ilala phaa kunumber 2. Qha abantu abaninzi ke ndawuthi ukuyijonga ibhola bayilandela ngentliziyo, bayilandele nangendlela kokuthanda ke iikhalazi okanye ke ekuthanda iitim zabo. Abayijongi bahlale phantsi bathanda ukuqwalasela. iKaizer Chiefs baphulaphula ke yenze imbali ngokuphumelela iimetshi ezintlanu zilandelana. Andikhathali ke noba ke ubani angayibeka ngendlela yakhe athanda ngayo, azame ke ukuthoba umoya weplayers zeKaizer Chiefs, azame ke ukwenza iiplayers zeKaizer Chiefs ke zingabi namdla, ziphela amandla. Umsebenzi wenu nina balandeli beqela ke leKaizer Chiefs kukukhuthaza ezi players zeKaizer Chiefs zingaphela amandla ngenxa yezilingo, ngoba ngoku zenza le nto benizithume yona, ngoba ngoku zenza le nto niyifunayo. Ziyaphumelela futhi ke aziphumeleli ngo-1-0, zifaka amanqaku amanintsi futhi. Loo nto ke ithi ke abadlali beKaizer Chiefs ke baphakamisile isikhalo senu, basiva ke laa xesha nanibheka phaa eNaturana. Please ke balandeli beqela leKaizer Chiefs ke ningangqineli abantu abafuna ukuba iiplayers zeKaizer Chiefs zibone ngongathi azenzanga nto. Nina zidifendeni nisogqiba nizikhuthaze iiplayers zeKaizer Chiefs, ngoba zidinga nina ngoku into yokubana ke nibe ngathi niyazikhuthaza ngoba zenza kakuhle kakhulu. Ayondlwane yanetha ukuphumelela iimetshi ezintlanu zilandelelana. Sikhathana noba ke bangayibiza ngoba bedlala neetim eziwiki, yeyabo ke le into, ngoba singayazi thina into yokubana ke iitim xa zibethwa yiKaizer Chiefs ke ziba weak, kodwa xa zibethwa yiPirates ziba strong. Xa zibethwa yiSundowns ziba strong, kodwa beke zabethwa yiKaizer Chiefs kuthiwa ziwiki, ibethe iitim eziwiki. Sayothuka ke loo nto iitim eziphantsi kwebhethu yePremiership into yokubana ke xa zibethwe yiKaizer Chiefs ke ibethe iitim eziwiki. Kona ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs phaa ngomso ilungise into yokubana izawudlala phaa nePhulukwane City phaa e-Old Peter Mokaba Stadium phaa ngo-8:30 ebusuku. Injalo ke baphulaphula ke nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.